сыраны уонна эппиэтинэһи эрэйэр уустук үлэ буолар. Алтынньы үһүс өрөбүлэ дойду үрдүнэн суоппар күнэ бэлиэтэнэр. Үтүө күнүнэн күндү куйаар ситимин нөҥүө көрөр күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ-иһирэх истээччилэрбит! Тускул ыалдьыта биэриигэ бүгүн суоппар күнүн көрсө тимир көлө аргыстаах таһаарыыбытын саҕалыырбытын көҥүллэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, элбэх сыллар устата механигынан үлэлээбит Николай Егорович Лукачевскай. Үтүө күнүнэн, Николай Егорович! Бастатан туран бу кэлэн иһэр суоппардар күннэринэн итиитик-синник эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Николай Егорович, эһиги бу илиигит иһинэн төһөлөөх элбэх тимир көлө оҥоһуллан ааспыта буолуой, араас мааркалаах, моделлаах массыыналар алтыспыккыт буолуой? Николай Егорович, бэйэҕит тускутунан идэҕитин сырдатан ааһыаххыт дуо? Мин бэйэм бастаан бэйэм туспунан кыргызтаттахпына Дүпсүн орто оскуолатын 11 кылаастаах Дүпсүн орто оскуолатын бүтэрэн бараммын Октябрь холкуоска, оччотооҕу Октябрь холкуос этэ, сопхуос буолук этэ. Онно бастаан хонуу үлэһитинэн, ол аата техникаларга гуруччутунан үлэлэһэ Ол үлээн үһүө буоламмыт Богучевскай Иван Андреевич диэн трактористка Улууска Алексей Алексеевич, Сергей Иннокентий Михайлович уонна мин буоламмыт ол трактор булчуттаабыппыт. Онтон сэтинньи ортотуттан эмискэ баҕайы аны холкуос салалтата ыҥыран ылан, оччотооҕу холкуос салалтата ыҥыран ылан биригэдьиир буол диэннэр биригэдьиир буолаабыт. Онтон биригэдьиир буоламмын ото 66 ол ноябрьтан сэтинньиттэн туохха 68 сыл Өлүөхүмэҕэ үөрэнэ барыахпар диэри биригэдьиирдээбитим. Онтон Өлүөхүмэҕэ үөрэнэ баран бараммын 71 сыллаахха үөрэнэ барбыппыт. Мантан Афанасий Егорович диэн барбыппыт. Баран техник-механик диэн идэтигэр Икки сыл алта ый үөрэммиппит. Икки сыл 60 ый диэн буолуохтаах этэ даҕаны, тоҕо эрэ эрдэлэппиттэрэ. Кулун тутарга уже бүтэрэн бу дойдутугар ыыппыттара. Онтон кэлэммит дьэ ол Афанасий Егорович манна кэлэн трактористаабыта бастаан. Мин Дүпсүн учаастагар, Дүпсүн биригээдэтигэр Остуойка, Даваадыма уонна Дүпсүн Дүөндү буоллаҕа дии. Дүөндү биригээдэтигэр механиктаабытым үс учаастагы хабар. Ол курдук ото үлэм саҕаламмыта. Онтон ити механизатордары кытта алтыһыым ити механик буолуохпуттан, это бастаан бригадир буолуохпуттан улаханнык саҕаламмыта бастаан. Онно саҕаланыыта бастакыта Трактористар буолар сүнньүнэн. Онно мин бастаан биригэдьиир буолан саҕана ол биригэдьиирдэр бэйэ массыыналарга путевка биэрбэт этибит. Путевканы старшай биригэдьиир биэрэр этэ. Онно массыына дагыйаҕата, бодобуос кыһын уонна икки бортобуой массыына баар этэ. Газ биэһин биир, газ биэһин икки. Уонна атын массыына диэн суох этэ. УАЗиктар иннинэ диэн массыыналар дьолго көрүллүбэттэр этэ. Онтон ото 74 сылга диэри ол бастаан Дүпсээттэн механикпын саҕалаан баран 72 сылга 71 сайын Сииттэҕэ Кэбээйи сиригэр оттоон кэлэн бараммыт ноябрьга саҥатыгар Сопхуос холкуос правлениета биһигини бу манна Өнөргө баран диэн миигин Өнөргө биригэдьиир механик диэнинэн оччолорго состуруулаах буолар этэ, өссө ол ыарыы заправкалаах этэ. Ону туохтаан анаан бараннар дьэ дойдубар бар үлэлээн аннарбыт. Онтон ол да дьэ ханна да харыстар эсэ халбарыйбаккабын бу манна Өнөргө олоробун. Ыал буолан оҕо төрөтөн олоробут. Онтон туох механик буолуохпар диэри то билигин ирдээн бараммын совхозтар саҕана суоппардар Манна суоппар аҕыйах буолла дии. Бастаан Ленин холкуос диэн этэ, бу Өнөр нэһилиэгэ. Ол Ленин холкуоска сыбаарка Дмитрий Афанасьевич диэн Бороҕон киһитэ тахсан, манна семьянан тахсан председателлээбитэ. Ол киһиэхэ ити бастакы суоппардарынан Хаппырын Константин Николаевич диэн ити Александра Михайловна Стрекаловская, Копырин Стрекаловская аймаҕа киһи бастакы суоппарынан уонна Григорьев Петр диэн нуучча киһитэ суоппардаабаабыт. Ол дьоннор массыыналара диэн оччолорго то мин оскуолаҕа үөрэнэн кэлэн баран ханта эрэ син массыынаны тиэйиигэ курдубутум. Онно бэрт борустуой кэбиинэлээх, ханта эрэ сороҕор массыынаны кэбиинэлээх итиргэс диэн биир бастакы баазалара бааллар этэ. Уонна онтон хас сыллаахпын чуолкайдык билбэппин. Биһэн тоҕус эбитэ дуу, биһэн аҕыс эбитэ дуу. ЗИЛ сүүс 64 диэн бааза тыата билигин 157 баазаларыгар оҥоһуллубут самосвал массыына кэлбитэ. Ол самосвал массыына тимир кузовтаах этэ. Ол тимир кузовтаах массыынаны сүрдээҕин тиэйэргээн биһи кэлэ-бара ити билигин Максимов Максим Львов Николаевналаах гараас оҥостор дьиэлэрин олорбуттара ол дьон нуучча киһитэ хаста оҕолоох этэ, кэргэним сытал этэ, нуучча тылыгар. Онно олороннор ол үлэлээбитэ-хамсаабыта ол массыыналар бастаан Альянан турбута ол газ биһиэннии массыына, ону ол нуучча киһитэ хантан эбитэ ол оччолорго биһи саппаас иһин хантан кэлэрин иһин дьаалыйбат дьон буоллахпыт дии. Ону хантан эбитэ булан аҕалан оҥостон ол газ биэһин биир сүүрбүтэ, онтон ол газ биэһин бииртэн бииргэ ким Капкулин Костюкун Ньукулаайабыс суоппарга үөрэнэн кэллэҕэ буолуо, суоппар буолбута. Ону кытта онно бэрт кылгас кэмҥэ ити Уһунуска Михаил Михайлович быраата Уһунуска Михаил Михайлович Торуой диэн киһи эмиэ суоппардаан ылбыта. Бэрт кылгас кэмҥэ ол газ биһиэннии массыынаҕа, ол оҥоһулуу массыынаҕа почтаҕа атын массыына кэлбитэ. Ол кимиэхэ Михаила буолан ол массыына ылан мин чуолкай өйдүүбүн буукуталаах сыырын анныттан долгучуохтаммыт ол аата маннык быһыта элбэммит үөрэҕэстэммит маһы манна ханна эрэ таһаллар этэ. Пилорама быһыылаах этэ. Ити олчорорго пилорама буоллаҕына бу манна билигин ким Унускай Андрей Андреевич. Андрей, тоҕо Андрей Андреевич? Унускай ким? Андрей Александрович дьиэтэ турар сиригэр пилорама баар. Онно таһан этэ. Онтон тоҕо эрэ уурайан хаалбыта, ол бэрт кылгастык ыйтан ордук үлэлээбитэ быһыылаах. Онтон ол Григорьев диэн ол нуучча киһитэ уонна ол Көстөкүүн үлэлээбиттэрэ холкуоска ол Ленин холкуоска хаста да суоппардаабыттара. Онтон кинилэргэ эбии эдэр суоппардар кэлбиттэрэ. Буоллаҕына бу манна билигин ким Андрей Александрович дьиэтэ турар сиригэр пилорама баар. Онно таһан этэ. Онтон тоҕо эрэ уурайан хаалбыта, ол бэрт кылгастык ыйтан ордук үлэлээбитэ быһыылаах. Онтон ол Григорьев диэн ол нуучча киһитэ уонна ол Көстөкүүн үлэлээбиттэрэ холкуоска ол Ленин холкуоска хаста да суоппардаабыттара. Онтон кинилэргэ эбии эдэр суоппардар кэлбиттэрэ. Бастакы газик массыынаҕа Уһунска Андрей Көстөкүүнэбис суоппардаабыта. Онтон ол улахан ЗИЛ массыынаҕа Баһылай Михаил Романович диэн ити Лукачевская Васильева Васильева Лукачевская Розалия Николаевна кэргэнэ Василий Михаил Иванович диэн киһи уол суоппардаабыта чуолга эдэр киһи буоллаҕа дии. Ол онно манна таарыччыттахха Михаил Михайлович Лукачевскай диэн кини режиссер баар дии. Ити төрөөбүт эһэтэ ити. Ити Михаил Романович сүрдээх үөннээх, сүрдээх дьээбэлээх киһи этэ. Онтугата ити уолга сыстыбыт быһыылаах, сыстыбыт диэн боростуойдук эттэххэ, бэриллибит быһыылаах. Дьээбэлэр дьонноро сайын болмуочунай буолан отчуттара тиийэн дьээбэлээн, олортон интервью ылар иһин хайыыр. Бэйэтэ манна сиэн аҕа испэктээк сценка туруорар иҥин идэлээх этэ. Олох да ким да ханна да культураҕа үөрэммэтэх киһи буоллаҕа дии. Ону арыгыһыттар олороллору, оттуу тахсан оттообокко кустуу сылдьар тиэмэлэригэр оннук испэктээк съемка оонньоон көрдөрөр этэ. Ону онтон онтон түбэриллэн Миша режиссер балаабы быһылаах диэн мин саныыбын. Отонтон итинтэ саҕаланыыта ол Ленин холкуос Андрей Марков, Карл Маркатын Луку тэбиик дииллэр этэ. Дүпсүнү кытта холбоһон Октябрь холкуос буолаҕын. Бастаан Ленин этибит. Онтон Октябрь холкуос буолаҕын. Дьэ Октябрь холкуоска отон мин бастаан билгэлиирдибин. Онтон кэлэммин дьэ ол бу буккулуу тэккилии перестройка диэри механиктаатаҕым диэн. Онно чэ үлэтэ туох этэ. Холкуос саҕана наһаа түргэнник уларыталлар тэлэллэллэр этэ. Отту сүһүөх каадырдары билигин чэ ол механик КамАЗтар наладчик да дииллэр этэ, электрик да дииллэр этэ. Ол дьэ ол сүктэрэллэр хайаан даҕаны вероятно ол сайыҥҥы өттүгэр оттооһун дьиэбинэ күһүҥҥү өттүгэр буоллаҕына ол күндү сезоннарга ол заправщигынан эмиэ да биригэдьиирдэтэллэр. Уонна мастер наладчик диэн оччолорго дьэ бу хотоҥҥо механизация киириитэ саҕаламмыта. Онно барыта уотка буолла электричествоҕа онно аны электриктэри бастаан көрбөттөр этэ. Онтон дьэ ол электриктэри көрөн баран Тинашский Гаврил Гавриловичта уонна бу онтон дальше Афанасьев Гаврил Данилович, ким Угулевскай Михайлович, электриктэр кэлэннэр электрик кэлин мин холобур бу механик кыаҕа буолаҕыт. Барыта уонна хотон механизациятын оҥорооччулар туспа баар буолбуттара. Афанасий Чернавскай Афанасий Семенович уонна Муҥускай Дмитрий Андреевич дьоҥҥор хотон механизациятын оҕо тураллар. Кэннинэн биһи бу механизация дьонноро механиктар, слесардар туохха хотоҥҥо чугаһаан буолар. Ол оннугар дьэ биһиэхэ сүктэриллэр этэ бу механиктарга массыына, трактор сүүрүүлэрэ ол дьэ үүт таһыыта, от тиэйиитэ, ыалларга от-мас таһыыта ол барыта дьэ кыаттарбатаҕына кыайыннаҕына ол дьэ кыайыы-хотуу хотторуу ол механиктар быһыынан буолар. Дьоннор 24-тээх дьон отчуот барыллар этэ ый аайы. Онно дьэ ол төһө үүт кыайан ылбатаҕын, төһө хонук хонукка от уу от-мас кыайан тиэрдибэтэҕин, ону дьэ барытын тохтууллар этэ, ырыталлар этэ. Онно мөҕүллүү баар буолааччы, хайҕаныы да баар буолааччы, кырдьык туох наһаа улахан хайҕаабаттар этэ. Үксүгэр мөҕүллүү буолааччы этэ. Оччолорго анаран от умна бараабыта. 76 сылтан 79 сылларга олох от кырыымчыгыта. Эмиэ кураан. Эмиэ кураан баа. Иннинэн дьол барыта эмиэ механизатордарын үлэлээтэ. Ол барыта дьэ маннаҕа сопхуостар актыбыыстар, суоппардар. Ол төһө оту хантан ол сииктэттэн, тааттаттан, бээрийэттэн чугуһа бээрийэ буолар этэ. Онтон аҕаллахтарына дьоччоҕуна сүүһү аһаан сиэн күннээҕинэн сыарҕа туттан олортороохтор. Иннинэн оччолорго да сүүһү билбит элбэх этэ. Көрүҥүн уһун күрэ сүүһүө. Ол дүгүллээх хамсааныта дьэ Сэбиэскэй Союз эстиэр диэн уурдахпыт дии. Ону итиннэ дьэ суоппардар үлэлэрэ чопчу суоппардар үлэлэрин эттэххэ суоппардарга ити бастаан эппитим курдук ити дьоннор солбуллаллар буолаата. Ол ким Григорьевтаах хаһан хаалбыттара, Көстөкүүн Николаевич Уһун Күөлгэ барбыта. Николай Михаил Иванович Дүпсүҥҥэ Кэҕэ холкуоска барабыанньаларга биристээтэллэргэ суоппардыы сылдьан Хомотулаах баайдык соһуҥ баайдык суох буолан хаалбыта. Иннинэн ол Володя эмиэ оҕолорун кытта бэйэтэ тулаайах хаалта. Онтон бэйэтэ улаатыннартаан соҕотоҕун дьон оҕоттоҕун улаатан буолан олороллор. Онтон ити кэнники суоппардартан. Таһаарыылаахтык үлэлээбит суоппардар диэн этэ. Механикалартан уһуннук үлэлээбит оһуобуна молоковозка Продолгин Никита Максимович уонна Уһунускай Андрей Көстөкүнэбис. Онтон кини кэнниттэн ити молоковоз саамай хаччына холкуоска сопхуоска саамай хаччына аҕалар массыына. Ити массыына төһө үчүгдүк сүүрэр, иннэ төһө үчүгдүк төһө хаачыстыбалаах суоппардар кистэл буолбатах. Аһа, мин түбэлтэлэр буолааччы. Оннукка дьэ эмиэ механик тугар. Ону механик сылгылаһан дьэ кинилэри хайаан даҕаны үүтү аҕалтарар дуу эбэтэр мин бэйэм да барар түбэлтэлэрим баар буолааччы этэ. Онон олох кыайан барбакка хайдах иитэххинэ баран саахал буолаары бэйэм да барар түбэлтэлэрим. Онтон ити ол дьоннор кэлин солбуттан Сахара Михаил Дмитриевич, Ильинов Любовь Иванович Монгуостука сүрдээх сүрдүн үлэлээбиттэрэ. Монгуоска ключевой Семен Романович торуйан Ботовоска этэ Үһүс миэстэлээх соппоро буола сылдьыбыта. Молоковоска Турантаев Иван Тимофеевич оройуон чемпиона буола сылдьыбыта. Ити син элбэх үлэттэн тахсар. Биир дьылы көтүппэккэ уонна таспыт үүтүн иһин барда көстөр таады. Туохтан масалсыахтар Бу киһи төһө ууча халла дьонун путевкалара, ол масылсык туппутунаа барыта курдук чуолкай көстөр. Онон ылан ити туонна километрга иҥин оннукка манныкка ол төһө ыраахтан таста баччыраахтан таста диэн буолбат, аҕалбыт үүккүнэн онон туох тахсар этэ. Билигин арастаайантан аһара куотах буоллаҕа дии. Оччолорго биһи сайылыктарбыт ити Ылгамаайа Чугучааны уонна бу Лосхой диэн үрэххэ баар этэ. Олор үүттэрин таһаллар. Онно то аны от үлэтигэр буоллаҕына постоянно кэриэтэ ити от тоһуйта кэнники пириэс көспүтэ. Ити пириэс диэн сүрдээх абыраллаах тэрил этэ. Дьэ бу биһи механизатордары оһуобуна трактористар аймахтара сүрдээҕин ити кэнники өҥ дьылла буолан аҕылан сыллартан халлаан бутан айылҕа бутан өҥсүйбүтэ. Иннинэ онно дьэ от таргытыгар Перестрой таһыгар үс массыына, даже түөрт массыына буолбут этэ. Музыка Дмитрий Афанасьевич рост постоянно үлэлээбитэ. Онтон кинини кытта тэбис-тэҥ сылдьыбыта Афанасьев Афанасий Петрович, Богучевскай Прокопий Николаевич, ЗИЛ полуприцеп массыынанан уонна ким этэй Турантаева эттим дуу Турантаев Болоҕуостан уурайан эмиэ ол туох таһа ылбыта эмиэ ЗИЛга үлэлээн эмиэ от таһа ылбыта ураҕанан кытта таһа ылбыта кыстыыр ото барыта таһан иһэллибит аллара оннунан олох кыһын от тиийитин туһунан төбө ыалдьыбат. Ыалларга эрэ от тиийитэ, оннук олорон ыалларга от тиийитин хонуу биригэдьиирдэрэ бааллар этэ. Олор да бэйэлэрэ көрө сылдьаннар үчүгэй баҕайытык олохтоох биһи билбэппит кинилэр путевка этэ. Гаражка тиийэн сарсыарда трактористарга жоппоторго путевка биэрэн суппааччылар. Онон сарсыарда олорон гаражка аҕыс аҕыта тиийдэхпинэ Биир эмэ оҥостор массыына тыраахтар хаалбыт буолар. Бодоруо сирин барана уже тахсан барда буолар. Аҕыс иннинэ трактористар төрүт даҕаны ол эрдэ олох ыраах Бүксээн ыраатан туох үлэ диирин аҕалар түбэлтэлэрэ баар буолуох эрдэ бар буолар. Онно ти Суоппардартан то саамай ситиһиилээхтик үлэлээбит то уһуннук үлэлээбит манна мин өйдүүрбүнэн Уйгуна Михаил Иванович буолта. Ити кини 63 сылтан дуу попадил. 63 сылтан баҕарааты. Онно кини постоянно это бастакы сопардаана эмиэ газ биһэн биир самосвал массыына этэ. Кыра баҕайытык маҕан самосвал этэ. Онтон дьэ ол массыынаттан саҕалаан кэнники ЗИЛ-ка үлэлээбитэ, ЗИЛ-тан уурайан Молоковозка көспүтэ. Молоковозка көһүүтэ отон Бу биригээдэ биһи биһи көрөр буолуохпут дии. Сааһырар, эмиэ көтөҕөр, көтөҕөр сүгүр үлэни. Аны ити грузовой массыына оччолорго барыта ыныртаах бу уотурба кэлэрэ. Жатайга, Золотикаҕа уонна бу Суоттуга хас эмэ тыһыынча. Ону дьэ суоппардар ол биир гумчуттаах бараллар буоллаҕа. Ол гумчуту хайдах гумчутун тиэйдэн олоруохтара дуо? Бэйэлэрэ тэбис-тэҥ көтөхсөн сүксэн таһын тиэйэллэр. Атын сир суоппардар баран кэлбиттэр буолуохтара. Онно ити Испиэс массыына оһоппардыыр эппиэтинэстээх гынан баран, ити көтөҕөр сүгэр үлэтэ суох буолан быдан кырата. Туохха эппиэтинэһэ баар буолар этэ молокуоска, бодобуоска кинилэрэ ойботтон оботторун ылаллар. Били босхо диэбит курдук. Уонна атын молокуостар буоллаҕына дьэ ол ыраас үүт ыраас буолуута, аһыйбакка кэлиитэ Барыта ити иһигиттэн тутулуктаах буолар молокуос. Ол сууйута тарааһына дьэ ити сүрдээх эмиэ туһугар биир эриирдээх туох этэ. Онно ити бэйэлэрин оҕолорун, иҥнэри көмөлөһөннөрөннөр сууйаллар, тарыыллар этэ. Онтон кэнники ити сылларга молокуоска көмөлөһөөччү биэрэр буолбуппут. Тарыыта сопхуос кыаҕырдаҕа бүтэ дуу, хайдаҕа бүтэ хамнас ылан төлөбүллэн Оҕо дьэ сууйаллар сотоллор этэ. Ити элбэхтик молокуос иһин сууйбут суоппардар ити Лопотугун Никита Максимовы, Сахара Михаил Дмитриевич, Уунуска Андрей Көстөкүүнэбис, Уйбунуоп Ньукулай ити молокуоһу ити Сахара Сахара Уйбунуоп, Уунуска Андрей итиэннэ молокуостара улахан биэс молокуостар. Емкостара икки емкость, ол емкостара буоллаҕына Балтараалыы туоналаах луоххаста. Балтараа туона туонна 505 диэн туохтаах буолаллар этэ. Ону толору көрөр этэ. Сарсыарда киэһэ ыамнарга тобус толору аҕалаллар этэ. Үүтү. Онно сороҕор ити бастаан бардахтарына хайата үүт элбэх буолуо диэбиттэрэ онно бараллар. Онон баппакка үүт хаалан хаалбыт түбэлтэлэр иҥин баар буолааччы. Сарсыардааҥҥы дуу, киэһээҥҥи дуу уҥуохха. Ону ити суоппардар өттүлэригэр бастакы ити суоппардарга ити мин кими ахтыбакка хааллым. Узурка Дмитрий Федотович диэн бу ким Александра Федотовна эдьиийэ баар. Ол уол туоҕа бииргэ төрөөбүт быраата Найахыга туох аһыллыбыта? Найахы МТС кэм баар этэ. Онно суоппардар курстара аһыллыбыта. Ол куоста суоппардар курстара аһыллыбытыгар онно мен билэрбинэн ити ким Дмитрий Федотович, ол ким Баҕалай Михаил Романович, Дорокуев Михаил Михаил Евстафий Трофимович, Горуохап Горуохап Никитич түпсээлэр үөрэммиттэрэ. Инники элбэх киһи кэлэн паралаалан саастарын тоҕо суоппардаабыттара. Суоппардарга суоппар идэтэ кырдьык кырдаах ыарахан. Эрдэ тураҕын, хойут кэлэҕин. Аны сиргэ оннук-маннык саахаллыыр үлэтигэр онтуоҕун ким да эйиэхэ ол дьибилиэҥин курдук ол сайдыылаах дойдулар курдук көмөлөһөн массыына тиэхиньикэ тиийбэт, бэйэҥ бэйэҥ суоппарыҥ кэллэҕинэ дуу, хайдах дуу ол көмөлөстөҕүнэ онон бэйэлэрэ туоратаннар, бэйэлэрэ оҥостоннор айанныыр түбэлтэлэрэ баар этэ. Кэнники ити Золотинкаттан эҥин уотурба тиэллэр буолтун кэннэ дьэ бу уһупа маннааҕы уһупадартан элбэхтик сылдьыбыт Улууска Дмитрий Афанасьевич буолуо, Улууска Борбуй Николаевич, Турунтаев Иван Тимофеевич уонна Улууска Александр Андреевич айахтарыгар буолуохтаахтар чугастарыгар элбэхтик сылдьыбыттар Улууска Дмитрий, Улууска Борокуопай, Турунтаев Тимофей, Уйбаан. Итинэн ити Миинэттэн таһыыртааҕас тэрилгэ элбэхтик сылдьыбыттар. Суоппар буолар уолаттар тиллэн уолаттар үксүлэрэ бастаан тракторист буолбут уолаттар. Ол холобур онтон ити холобурдаатахха ити суоппардаабыт уолаттартан Уһунуска Бүөтүр Николаевич тракторист быһыытынан Беларуська, ДТга 105 трактордарга үлэлээбитэ. Онтон суоппар буолан баран райпо диэн үлэлээбитэ. Райпоттан тахсан бу манна Өнөргө дойдутугар кэлэн сопхуоска ЗИЛ массыына үлэлээбитэ. Оннук эмиэ бастаан тракторист буолан баран үлэлээбит суоппарынан Пугачевка Анатолий Михайлович буолар. Анатолий Михайлович сүрдээх үчүгэй тракторист этэ. Сайын от иннинэ олоҕустара ситиһин оттуун саҥа биир кылааһын тулла тутаах киһи буолар. Омуктарга үлэлээн баран эмиэ суоппар буолан, суоппардаан биир үс массыынаҕа Боттугуйга, Молокуоска хас да сылларга үлэлээбитэ. Ити механизатор быһыытынан Суон Михайлович сүрдээх сүрэхтээх, бэрээтэ буолаах тракторист даҕаны суоппар да этэ. Онно үлэлээн хамсааты кэнники тубааһынайдар буолан онтон Эйэскэ суруйуспут ыһыллан бары да кэтэх хаһаайыстыба буолан хаалбыттара. Оннук үлэлээн хамсаан биһи Сэбиэскэй Союз суоппаттара трактористара буолан кырдьан пенсия тахсан олордохпут. Суоппардар тустарыгар өссө эбэн эттэххэ ити ким Федоров Михаил, Афанасьев Данил Гаврильевич ити уонна Афанасьев Валерий Гаврильевич эмиэ балачча уһуннук суоппардаабыттара. Онно суоппардааҥҥа ким Федоров Михаилович, Афанасьев Федоров Михаилович Бодобуоска Бастаан ити сопхуос, холкуос аны Кеолу холкуоска манна күтүөт буолан кэлэн баран газ биэһин икки массыынаҕа бортуойка үлэлээбитэ. Онтон ол бортуойтан көһөн Бодобуоска барбыта. Бодобуоска өр сылга көһөн турда элбэх массыынаҕа. Онтон ким Афанасьев Данил Гаврильевич буоллаҕына туох Армияттан биэн 9 сыллар саҥаларыгар, 59 сыллаах 9 сыллаахыгар армияттан соппор буолан кэлбитэ. Ол кэлэн оччолорго эмиэ мас кэмиэнэ дьиэспээт диэн массыына баар этэ. Ол массыына сүрдээх биһи оскуолаҕа үөрэнээҥҥэ билэрэхэн тиэрдиитибит үчүгэй оһоҕо суох быһыылаах этэ. Түннүгүн маннык лесбиянэн Килийдии-килийдии айанныыр массыыналар этэ. Оннук массыыналар кытта барбыт. Оннукка суоппардаан хаста да суоппардаабыта. Онтон кэнники тоҕо тохтообутун билбэппин. Дьаһалтын тоҕо тохтообутун суоппардаан буолаабыта. Онтон хат кроватын сыыйа көппүт буолаата. Инньэ гынан кроватын кыайан бастыҥ суола көрө онтон Оттон тохтоо. 86 сэттэ төгүлкэ быралаатын бастаан билигин киннэттери буолта. Онно холкуостан, сопхуостан, дириэксийэттэн хаатаайысты ылыахтааххын, ыланнын кыайыы кэлбитэхтээххин, оччоҕо кытта производство необходимость диэн сүрдээҕин Өйүүллэр этэ, механизатор кытта Ону таһаҕастааһын боппуруоһа кыаттарбата, маннык суоппардаах, ол киһи праватын сүтэрэн кэбиспитэ диэн оннугунан туохтаан праватын ситэн төттөрү массыынатыгар кэлбитэ. Иннинэн олох бу өйдүөн диэри олох маннаа дойдуга барыар диэри кэнники балыыһа массыынаҕа көһөн бэлиэ суоппара буолан тохтоон туораабыта. Сүрдээх Мындыр баҕайы механизатор этэ уонна киниэхэ сүрэхтээх үлэстээх эн ханна да бар диэбитин даҕаны сорох суоппардар это кистэ буота ээ мин онно барбаппын эҥин диэки түөртүгэ баар буолааччы. Ону тоҕо массыына бүтүн справына барыахтааххын бараҕын диэн модьуйуулар баар буолаллар. Оннук түбэлтэни мин Данил Гаврильевичтан соҕус түбэтэҕим. Барар буоллаҕым. Онно бараҕын диэтэххэ, оннук диэхтиирдэ. Ити ким Афанасий Петрович Афанасьев эмиэ оннук этэ. Били холустуой иҥин буолан туох да кистэл буолбатах. Киһи хойут иҥин баҕайы кэлэр онно гаражка көрсөммүн. Оппуонньа аһассын бараҕын. Оо, тохой баҕайы кэллим дии, то көрөнү көрүмэхтэ. Ээ, дьэ, туоху ытыыр оҕон суох көрөнүм баран хасса да бар. Тугу да баттара чаас эрдэ дии, 8-9 эрэ буолла. Кыйаас көрүнэ хонор бараҕын. Онтон Афанасий Валерий Гаврильевич буоллаҕына туората. Атыырдардаах соҕус суоппардатылаабыта, эмиэ молотуоска үлэлиир онтон тохтууллубута. Эмиэ да балтыбойдарга эмиэ үлэлиирбитэ. Уонна биир бу холкуос, сопхуос буолбутун кэннэ суоппарынан куораттан көһөн тахсыбыта Михаил Николаевич. Ол тахсан эмиэ туохха Бастаан центральнай уһаайбаҕа Дүпсээҕэ улаата Дүпсээҕэ суоппардаабыта, онтон манна көһөн кэлэннэр манна суоппардаабыта. Онно кини ЗИЛ-га самосвалга суоппардаабыта. Кини кинигэ суоппардаабыта уҕараатта, уҕарааппыт киһи ол кэннэ баран куоракка Горздрав-ка суоппардаан медицина эҥэригэр Вадиктар буол оскуола массыына үлэлээбит киһи. Онтон көһөн тахсан манна үлэлээбит. Үлэлии пенсияҕа тахсан манна эрдэ усулуобуйата уонна атын бэйэтин чааһынай массыыналар чааһынай массыыналар сүрдээх массыына суоппардара буккуйбута. Баар сирэр-талар эргэ массыына киирбэппин диэччи туохтар үлэлээбиттэрэ. Оннук суоппардар тустарынан кэпсэтиэххэ туһунна. Боппуруостар баар буолуохтара эппиэттиэхпит сөп. Николай Егорович, оттон суоппарга сүрүн туох хаачыстыба баар буолуохтааҕый? Ото суоппарга саамай сүрүн хаачыстыба бэрээдэк. Бэрээдэк баар буолуон суоппарга. Суоппар бэрээдэгэ суох суоппар хаан да уһуннук суоппардааҕа мин саныахпар. Ото ол кистэн буолбатах, ото суоппар иһэр аһыыр элбэҕэ баар буолааччы. Оннукка ол дьэ оҕуннаххына хайдах туох суоппара кэлиэҕэй, туох да үлэ буолбат. Уонна то сүрэхтээх буолуу. Массыына көрүүнү-истиини хайаан бэрийэр. Дэлээтэ билигин эппэттэр кэргэттэрэ ытыстааҕына массыына дьоннорго ээ ол киһи биһиэхэ кыһаммат массыынатын кэргэн оҥостор диэн кэпсээннииллэр дииртэн. Оннук курдук суоппар төһө төһө сүрэхтээх төһө сүрэхтээх төһө бэйэтэ кыһаллар тиэхиньикэ кыһаллар ол киһи массыыната бастайан сүүрэр. Эн хаһан даҕаны кинини ол ол киһи ремеҥҥэ барда оҥосто олорор массыыната дьаммыт иһин диэн туран киһи истибэт. Кинилэр постоянно куруук сүүлэйдэр. Эттэ, бэйэм кэбиһэн наһааны киһи билэ дьарылаах массыына уонна бу массыына туруктаах диэбит массыынаҕына то ол итиниигэр курдук сирдик буолла уонна улахан таастаҕына пересиэп состубута хайаан да баар буолта пересиэби соспот массыынаны эмиэ ыраабыппакка пересиэби соһор массыынаны оҕоро дьэ ыраабыттаҕа онно тот секретэ диэн элбэх таһаҕаһы алтарбыт киһи диэн туохтаах ол тугуттан сыалтан-соруктан диэн хайаан да присеп оҥотторбута присеп билимэ присеп уота күөһэ барытын тутуу бэлэмнэтэн бараҥҥын дьэ баран дии буолла. Оттон эдэр суоппардарга баҕа санааҕыт? Эдэр суоппардарга баҕа санаа диэн эдэр суоппар эмиэ бэрээдэктээх буолуохтаах. Бастакы туһа мин ити бэрээдэги бэйэм олох бастакы трактордартан, суоппардартан даҕаны олох устуруок эрдиир этим. Холобур, туох да кистэл буолбатах. Аһаан испит түбэлтэлэрэ буоллаҕына, мин киэһэ карааска кэлиэхтээхпин билэллэр. Иннинэн миэхэ харахпар хаһан да көстүбэттэр этэ. Бары үчүгэй баҕа дьоннор туох балаҕан туппатах ийэ хатаан буруйдуу сылдьаххына искэ сэрэйэҕин кэлэн баран ону оннук кэлбитигин билбэт буолар туппатах сэмэлии сылдьаххына ону туохха Туппугу били сэрэтэр буоламмын бэйэлэр ол мин саҕана үлэлээбит организатордарда, трактористар да, суоппардар да бары үчүгэйдик өйдүүр буолуохтаахтар. Билигин ыйыттахпына бэйэлэрэ да ону күлэ-күлэ кэпсиир буолуохтаахтар онно диэбит. Уонна то сүрэхтээх буолуохха наада суоппарга. Хайа баҕарар механизаторга сүрэх наада. Сүрэҕэ оһох балахана ол алдьаммытын кэннэ массыына моһуогурбутун кэннэ ээ саппаас биэрбэттэр, ону оҥорботтор, маны оҥорботтор диэн кэпсии-кэпсии сылдьар буоллаххына үлэ-хамнас тахсыбат. Оннук. Дьэ, Николай Егорович махтаныаххайын, бүгүн биһиги тускул биир ыалдьыта биэрибитигэр кэлэн ыҥырыбытын ылан, ылынан кэлэн бу хайдахтаах курдук урукку историяны сырдатан биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлээн ааспыт тимир көлө аргыстаах суоппардарбытын сырдаппытыгар махтаныаххайын уонна бу өссө төгүл суоппар күнүнэн ититик-исиник эҕэрдэлиибит. Көлүөһэ доҕордоох, көнө суол аргыстаах, сыыдам сырыылаах суоппар доҕотторбут. Сыраны эрэйэр дьоһуннаах идэҕит сылтан сыл сыанабыл ылан, күүрээннээх үлэҕит массыына көлөҕүт күнтэн күн дьон-сэргэ хайҕаатын. Субуллар уһун суолгут өрүүтүн суолдьуттаах, доҕордоох буолуохтун. Айаннык аартыга мэлдьитин алгыһа хайаан да туолуохтун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Өссө төгүл суоппар күнүнэн!